BN Narjari Amethang Abohake Sorkar Aborengke Jarakolat Pinchong Det Pusi KFA Pen Akoy Kewan Nambora Roy Pen Diagram Royalong Dolong Kavedarajok Rong Tracer Keparatum Kacheleng Kisung Job card ke dotum Amethang Jongjong Chedamsi Tangka Chendamsi Kimi Pusi Bank Manager Pen Pachini Pon Kardam Pinyada Bertanong Penili Sami Jilihansepi Non Arjikta Bertang Tompen Sorkar Avoreng Avarsai Pekponji Pulote Arona Tengpen Inkrung Insai Pon Veknangji Bangso Pisi Apuna Chake Chokatuma Pan Ansi Voreng Anghoya Banke Pekponongji Bonta Dipu OSD Anghoy Klembang BN Narjari Abangke Amethang Aboha Long Amatsi Forest Asai Kamalong Voreng Anghoy Ke Jorakulat Pinchong Det Pusi Karbi Farmer Association Ahinpen Akoy Pipon Karbi Anglong Autonomous Council Forest Asai Kamalong Voreng Anghoy Ke Jorakulat Kikim Nangli Kopi Anghoy Abangsi Kinam Dunpon Jongsi Master Roll Anghoy Se Namji Pulote Lak Thom Forest Guard Anghoy Lak Pho Lapen Forester 1 Anghoy Lak Troxy Nangli Kopia Banglo Kinampo Bangso Avoreng Anghoy Kinam Jepan Kodaklo Nanglitum Chinima Bangso Kula Bangso Anghoy Kinam Jetumapan Baby Timung Pipensi Akularalong Nampaklang Nunpo Lapen Akulat Laki BN Nursery Abohalong Bangso Puthak Pini Karbi Farmer Association Ahinpen Pherangke Amai Kangnia Hotsi Bangso Alam Thea Puthak Akoy Wando Every corner of the Kibahok East Division South, West Division South and East South and the ekta rate ase Master Roll and 3 lakhs Forest Guard permanent 5 lakhs Forest Guard permanent 7 lakhs This is the fixed rate they did Aru tanta logot nursery logot ase hente ta chamchagiri ase apna das bile ejon ase aru baby timupi bile ejon ase ঠিক আছে মানুহ কালেক্ট কৰিব টকা দিয়া নাৰ্জাৰীৰ লগত হ'ব এটো বাই ভিডিঅ' প্ৰুফ আমি আছে আমাৰ লগত আৰু লিখাও আছে যোনটো হেতে টকা দি অলৰেডি হেটো আমাৰ লগত ভিডিঅ' ৰেকৰ্ড আমাৰ লগত আছে Karbi Farmers Association Ahinpen Rat Athengno Kewanji Aphan Pherangke Amai Phaponno Bangso Hot Kaningje Ponatengke Penang An Aningkan Penke Forest Asai Kamalong BN Nursery ke Ranger Anghoisi Klembomno Bonda Ranger Anghoy Avede Apike OSD Arpusi Deng Bomlo BN Nursery OSD Arpuateng Kachengthor Amuke Banang Jar Puateng Claim Placey Amethang Kedo Aboha Along Amatsi Forest Asai Kap Boreng Anghoy Kejor Akula Pinchong Det Pusi KFA Pen Akoy Pipon Media Korte Domhan ke Phanang Kok Alam Thi Jasemet ke Lahelo je Forest Department lo OSD inus ke claim apa pudo alang liman BN Narjari pu alang li Forest Department lo aprang ke Ranger post itu lapan alang li Ranger post tang det pen bang ke OSD post ini kan ani pen alang li OSD post claim bom lo alang li period hur bang ke OSD ke claim naya kam bang ke ahok per bang ke departmental development lapen dat karbiang lo PP ma alang scheme mission ke bang ya ada itu sih do waktu sistem ni non li tum ke thegam lo bang ke la so BN Narjari OSD ke cekrong bang la so muni ke jomatha tho banke non alang jomatha bank ami thang residence long matsi isi kosolo mane dokan hai dokan ason se mande lo sakuri ke jo dokan mane government sakuri ke jo forest guard pendang lok nang master roll pendang lok forester level ranger level tami alang sakuri ke jo behasi lo tumi klem Lahai Arondre Pen Bang Pharo Hinike Tham Abang Phuatumapan Boreng Anghoy Kipialong PCCF Abhijit Rabha Lapen Inut Bang Hini Abang Phuatum Angbong Kachijok Dun Atumdo non nitum ke chini teng as per nitum a source teng pulote more than 200-300 sakuri ke already illegally totally la poisa men pensi palut erlo la pen ke ladak poisa long dalal claim tundo third person do ladak ke claim long alang la Narjari agent lo dalal do la sil Narjari arbad ke mastermind lo je bribe for job lo mastermind ke BN Narjari hello logate da PCCF ta chirap do lo nitum chini even politician dum da ko sta tamit dum bank nitum input bank non mat ke an strong input kali na stami we have adopted that they have nexus with the politician also Lasi Lapuson Arondre Pen Boreng Anghoy Kachujor Atumaphan Prabjin Pen Karbenglong Autonomous Council Pen Ing Sainangji Lapen Jongse Hang Akangsai Ave Pulote Sodak Pen Kachesong Paduponji Pusi KFA Ahim Pen Pherangke Amailong Ningjepon News Report Roshan Hanse Karbenglong Live
Lakha inkoy rapho nilip MSC constituency kaparlo inglong ahawar upper diagram lang prothom pen chenglok rong crazer cap aradatum dolong kavedera ningkan kachileng anathu kisung kachachakna Lakha inkoy rapho nilip MSC constituency kaparlo inglong ahawar kido upper diagram lang prothom pen danglok rong crazer cap aradatum ke ningkan pharo isita soselo rong kachokim Bonta pini arnianta dolong kavedera alang lituk ningkan si kachileng anathu thedung akesung chetong nangno Alang lituk mojada rong hangarong kidong put atowar anathu penle damji pustami number aroy kap vek nangji Lapen halapu koilamati anat penle damji pustami diagram aroy kap vek nangji Bonta hin anathu penta dolong kavedera alang lituk ningkren barla por hota kachileng anathu sungnanglo Jasemet barla por langke thea hodlo pulote kikap uni kinang sot asai dokok pusitami choklem chodamuni lapen kisukyune hot kachepon kachewan uni mekri buprup akisung kachetong nangatumta dopeklo Halapu school ke charli ingdeng isipen ingdeng kep osmara tumta ada por phai flipen hempen barbe pulote school aporta phodunde Alang litum kilometer trainer kep serkep akingpen damdera phisi school ahem ledamji Lapu akisung pensi pirthei hondo nang bomdo lasi laso puthak Karbenglong Autonomous Council kechari kachalon kethe kiding atumta ephong bake nilitum akisung nang jinsora RD nang pipon thapusi maitimung arong sorkari rongasar SGB langtuk tok bipen hunsing hanse atum Karbenglong Autonomous Council CM tuliram rong hangaphan kachoningri padopon Nei Dalsmet Council kia dam hanchoningri parpiglo ake hai sir lenorong hang sir nangli tin pen labang so dolong farman nili to mophan kang kin so pen nang lipi nili kim piwek tha kusi nang to phana chuning repar piglo lapen aparta me ukajane ren kang long sir Dr. Mumin sir phanta chuning repar piglo lapen nili tum nili constituency ning che thenai to ma MSC pavitro rong pi phanta me labang so lang roi adolong farman unan benang bor ipi pen nang kim long ya ki bek ya phan chuning repar pig Koilamati pen Samson ningti Karbenglong live Non malomso dhina mophan bertang ton poniksina Humridam ikha Dipu rong supialong kicheng si mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers akuladalong nanglitum anam ki jongpen blanket mate kachiomapi kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng Peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen anglitum jongsi akula ralong kedam japhan apor dure that pusitami matha ikri bangso akula ralong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji lasi humri damikha the tidy town dry cleaners and launderers along adim lake dipu ronghelan Don Bosco Higher Secondary School adu Dihina mophi puthot betar jupon theklona Bharat adet pi ahwartin kaching thodun lapkalia potsi rongrop atok anu ajokedo aradatu maphan chuki chokam amo na thupendanglok kachibirti tang atangka kirem kibi avarsai kenang sot pusi a state tin lapen a district tin anparta ahwartin alokta rongrop kidukilak aradatu maphan panong piponsi bengso ingpupiponno Lason thak si Karbenglong district arlolong setami pregjam rongrop atok anu ajokedo jasmet kidukila karata maphan panong piponsi Assam Gramin Vikas Bank ingpupiponno Labangso abengkang pupipona ke manglake sorkar pen kidukila karata maphan pregjam abarsai kipipon mate akerap kipipona hot kelong don bek nangji abang phia tumalong akerap kapale vek je phan pulote bengalong accounting pudam bek nangji Jongsi bengalong accounting pudam de pulote sorkar pen kelong dunang jia kerapta long dun de derji laso potsi Assam Gramin Vikas Bank abangke jasemet rongrop kedo kiduk kelak orada tumaphan tangka ave pin pen account kapaching pu oversight kipipon je phanse panong piponno rongrop ajokedo arada tum kachini nangji kenang sot alama bangke lapu heno ahawar tin alongta sorkar pen kiduk kelak orada tum kachongdat longji avarsai job card kipipondo
lapen komatne atumapan ke IAY ahem sopen PMAY ahem kikim pipon do tahai lasi lapuson sarkar pen jongsi komatne avarsai kelong dundo jasemet pen job card avarsai longdun polote nanglitum madu aphanta account number mate passbook chipi dunde det nangji তথাপি ৰিসেন্টলি এনেকা কেছ ঘটনা হৈছে আপোনাৰ ইয়াৰ এটা আগস্টিন টাউনৰ হৈছিলে নেকি মাজতে এতিয়াতো এইটোতো আৰু মইতো মোৰ টেবুলৰ পৰা ক'ব নোৱাৰিম কাৰণ কাউণ্টাৰ আছে তাতে এনে নিয়মতো এনেকাটো নাপায় নাই একাউণ্ট হোল্ডাৰটো নিজে আহিলেহে আহিবই লাগিব আচ্ছা আচ্ছা আৰু যদি এতিয়া যদি তেখেত আহিব নোৱাৰে কিবা বেমাৰ চেমাৰ হৈছে গাঁওবুঢ়া চাৰ্টিফিকেট বা ডক্টৰ চাৰ্টিফিকেট এইটো দিব jongsi patoiti pen komatne abang photo jongsi nanglitum account number chobai chokai pen ponbor idet pulote laki kichokche thektiklo lapen lapuson jongsi dokok pulote tebokhet police station along dampen lamhoi pidamsi hem kangsam pabeng thotta melo Karbeng long life pen piniarni labang so puthak kapaklang ponang kok laki non malok phuloni constituency center along kedo Assam Gramin Vikas Bank along ta job card atangka inut abang khi account pen npdam detsi ke chopi det alam ki klangdo bangso puthak AGVB center aro a manager pen Karbeng long life angbom kachihut chiput alam thi nanglitum arjuik tha টকাটো ওলাই তেনেকে এইটো আৰু আমি ক'ব নোৱাৰিম ভাই এতিয়া পাছবুক যদি কাৰোবাৰ হাতত দিছে আমি কেনেকৈ গম কওঁ নহয় তথাপি আপোনালোকেতো ইয়াৰ একাউণ্ট হোল্ডাৰ যদি একাউণ্ট হোল্ডাৰ যদি নহ'লে আমি কাকো নিনো এইটোতো নিয়ম নহয় নিয়ম নাই নহ'লে পাছবুক আনিও সেইকাৰণে এতিয়া তাতে পাছবুক ৰিচিভ কৰি আছে চবকে মই কৈছো ফটো চাবি তাৰপিছতে পাছবুক ৰিচিভ কৰিবি চবতেতো পাছবুক ফটো থাকে তাৰপৰা ফটো চাবি তাৰপিছতে ৰিচিভ কৰিবি Diganta Teron report Karbeng long live Dilai pen hanjang nang soka chileng atowar longbi hanse arong angden ihum LP atra kaching koy hot towar kaparpan hamajok ghonta ke thamso se pupu gari chileng longlede Dilai police station angkang Dilai pen hanjang nang soda longbi hanse arong chingden chet along kedamtang preini phai crazer cap arni Adap Abirta Crane Kebra Achiti Malom ihum NL01 05925 Hormukar Thang LP truck Kachingkoyajok Penang an Hormu Hortar Nahoklo Kachini do natenke bangso truck Guwahati pen Dimapuran Hormukar Thang pon bomahot kate warabang kangri kangrang pen gari kebek kapachat thekti ka joksi chingkoy nanglo Kopai kimi alang litum apranan ke jok chetlo Bonta kachingkoy hot tobar kaparpan hamajok ghonta ke thamsuse pupu agari chileng le derlo halapu sika lakke thamsuse ahormu na hokpono pusi chinidon Dilai pen bicha rongpi Karbeng long lai Vothat langso municipal board kaparlo lakha troxy ward along kedo longre rong phara rong amekar karlitang singrong phar asopo pobitra rong phar aningke solapen apo kapang tang het akeso kacholong lokajok se kachelang move asarpi kungre intipi pen kerap kachoha kisung kachetong pardon ronajok aprangsi akesarapang kiso ningkan ke thom kalana pen cheboy jilo Lasofi puthot nili sopo akibisi pobitra rong pharta keso kapangji chiklo jon thokajok choklem choram thekthese akerap kilong jiaphan towar cholangno keso menangji pojok methang akhiadat do anta chejor laplo lapen aningkan ke rengjiaphan ka choklem bom soka hidi sitami sai jokje bangaphan bondhok chobinang et anlo Bonta keso abang nangke me pipe rekajok non abang ke ibidi jut koklo pusi keso abang phua sarpi kungri intipi ningduk chipi Chithi bang idet lasana yat he lason si bang bom lu pare doktor hem hoi iden bari doktor hen ta pon lo hospital pon lo dak ta hospital pon lo duai nam bom lo lahui le he pare along ta dam lu si chilang bom kar bia si chilang bom lo mundil hu ta dam lo kar bia si hemang ta riang ta chilang bom lo he nimi det long ke non bang ke bang ai dam ta dam thun ide lo tang mi thu en non ne kone pok pai su ki helu are dam non dang ge dam ke chuli khar ge lo si nang tu sab so kerap
reporter cewo ik elon pare ni paita ni pi chongdat chonat alang li ke thana tengke chiklojon throk so se ke langlong le jok aning ke so apokang tang heta joini narlo sini ke so kacha ko ne rm krung si donanglo ahok kungre intipi ke inut heme pilo la so joini ki rikarlan kachongda ratangka do anta ke so ke langlong jikalisi hemalong an isan ke chojia phan anta akatora ke do koka joksi em rup sing teron desemet ke sung ke boy hot karjab donber abangphu Karbenglong Autonomous Council Kechari CM Tuliran Longhang Apansi Nangrap Dun Tapusi Kachoningri Padopon Karbenglong life atum hanta mane nilimu ke so tikloyon troksi bagadopo nasi kachelang imong we alam sila si nari tum sar tumhan etiluram sar tumhan si alang di radhan kelang aneng mebang nali pasina chuning rilo mane kiso bang nili mu kiso thakti lo non ya tanda kelang imong edalo hemrit usonote vivo phak puno anata sop yo elo na longli phelang don tame Pubitra rong phar akeso kapam re japan komane aning ke me abang phu bang phiatum jongsi kanghon kajen so dun pen ke rap dun japan ning ke hang do pulote alangli asarpi kungri ingtipi SBI account number 34201576675 IFS code SBIN 0007229 along akerap nang palita chokputa kachoningri padopon Hamren pen Daniel Inghi Karbenglong live Tang te pinia Adap Abirta ke lapon sekang toniklo domi thakmi kardom